Саха киһитэ сыспай сиэллээх сылгытын кытта төһөлөөх олох ыарахаттарын эҥээрдэринэн тэлэн кэлбиттэрэ буолуой? Аһаҕас халлаан анныгар үөскүүр, хахсааттаах халлааннаах хоту дойдуга хаһан аһаан сыл тахсар сылгы барахсан тулуурун тургутар уһун айан кыттыылаахтара, ааспыт сыл кулун тутарыгар Уолба Баайаҕа сирдэринэн таарыйан ааспыттара. Дьэ, мантан ыла Таатта дьоно айан былаһын тухары куйаар ситимин нөҥүө билсэ, истэ олордулар. Сүрдээх улахан оҥордо дьиҥинэ. Сүрдээх улахан оҥордо. Ону билигин туохтаатаххына улахан оҥоһуллубуту эттэххинэ, күөттээтэххинэ очоҕо эрэ тиийэр кэнэҕэскиэ. Онтон э, чэ, олимпийскай чемпион диэн онно мистэх оннук жахаалаалы. Ону күөттүөххэ наада, оҥоруохха наада, усухааларга этиэххэ наада, хас биирдии киһи билиэн наада, оскуолаларга этиэххэ наада, очоҕо тирдик баран иһиэҕэ. Хахатын хылгыта, хаха киһитэ тулурдааҕа таххан иһиэҕэ. Ити үчүгэй баатык эппитти. Атын омук хылгыларын аттынан ааһан истэн анарааҥҥылар кистээтэхтэрин эппиэттээбэт эбит. Оны этэр тылларын билбэт быһылааҕа диир эбит. Бар буолуон оннук эбит. Онтон хаха иһирин ааһан илигинэ бэйэтэ кистээтэҕинэ хаха тылын эппиэттииллэр эбит. Көрдүн, хүндээт Онон һыггыларга даҕаны ити истэригэр эмиэ бэйэлэрин ис истэригэр туох эрэ баар эбит. Ону ити уол үчүгэй баатык бэлиэтээбит эбит. Дьиҥинэ ити уол хуруммута да хайаабыта да бэйэтэр санаатын туохтаабыта эрэ элбэҕи ыйытан туохтаан билиэххэ эбит уолтан. Таһаҕа тулуурдаҕын ити дугуйдаан көрдөрдө бата хайдах курдук Москваҕа тиийэ барара. Абытай тулуурдаах агалар аһылгыта дии. Оннук. Үчүгэйдик айаатахха үчүгэй ымнаҕас даҕаны. Уонна тулуурдаах да буолар. Тыаҕа сылдьарынан иҥин ханнык да иһиэччэр ыгыга гыта туохха да барбат. А так то атаҕынан ол сүүрдүү гына өттө атын булан ол иһиэнчэрдэрин онно үүрэллэр холобура кыра хааннаахтар. А так то маны миинэргэ тыаҕа булка алка хаха гыта курдук үчүгэй тулуурдаах аһылга суох. Мин билэрбин. Бэйэтэ иҥиирдээх кыахтаах киһи буолан, мээлэ киһи хорсунан ала киһи буолан тиийэр. Онно мээлэ мөтөх киһитинник ыраах айаҥҥа ханаммат да буолла. Мантан Дьокуускайга да тиийэргэ улахан проблема буолар этэ. Күрэхтэһиилэргэ онон итинник мээлэ киһини барбат. Саха эр киһитэ ыраах айаҥҥа сылдьарыгар икки эрэллээх доҕордоох. Ол туохха да атастаһыллыбат ата, итиэннэ кыыннаах быһаҕа буолар диир айанньыт. Уонна Таатта ууһа Иннокентий Татаринов айан саҕаланыытыгар бэлэх ууммут сахатын быһаҕар махталын тиэрдэр. Бу курдук уһун унньуктаах айан былаһын тухары сахатын дьоно күүс-көмө, өйөбүл буола олорбуттарын махтана кэпсиир. Сахам дьоно өйөөннөр, сахам дьоно көмөлөһөннөр бу айан ыалыгар тиийдэ диэххэ. Иннокентий Татаринов биэрбит быһаҕа ынырык үчүгэй бу айаммар элбэх көмөнү оҥордо. Олох үчүгэй быһах. Тоҕусунан хахалар быһахтары быһахтарбыт универсальный быһахтар буоллар. Туох баарга барытыгар киһи туттар. Уонна хаха эр киһитэ эбэһээт өттүгэр быһахтаах булуктаах. Хаха эр киһитигэр икки үчүгэй доҕордоох. Ата буолар уонна быһаҕа буолар. Ол онтугатын атыстаһыа да, атылыа да хайы да Үскэ билэр этим, кэннибэр дьонноохпун диэммин улахан эрэллээх сылдьыбытым. Сахам дьоно өйөөннөр, сахам дьоно көмөлөһөннөр бу айан ыалыгар тиийдэ диэххэ. Дугуйдаанныын көрсүһүү өрөспүүбүлүкэ олохтоммута 100, Таатта улууһа төрүттэммитэ 110 сылларыгар сөп түбэһиннэрэн Былатыан Ойуунускай искибиэригэр ыытыллыбыта ураты суолталанна. Көрсүһүү кыттыылаахтара бу айан чахчы да саха эр киһитин уонна саха сылгытын хорсун быһыытын, туруоруммут сыалы ситиһэр кытаанах санаатын, дойдутугар бэриниитин үтүө холобурунан буолар диэн бэлиэтээтилэр. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта.